Minust sai sõltlane juba põhikooli lõpuklassidel, kus me koolivendadega ja klassivendadega ja hakkasime käima lauluväljaku pidudel. Aasta siis oli 94-95, kus hakkasime tarvitama alkoholi. Arturi elu allakäik sai alguse valedest valikutest, mis viisid sõltuvusainete tarbimiseni ja seltskonda, kellel puudus oskus või tahe elada seaduse kuulekalt. Mehe elus oli käivitunud protsess, mida peatada oli üsna keeruline. Oli esimene aasta keskkoolis. Lõppes mul esimese korraga piirdus see keskkool ainult 2 kuuga, kuna mind heideti koolist välja. Ja veel mõni aeg hiljem proovisingi esimest korda narkootikumi, amfetamiini. 98 aastal sattusin juba esimest korda vanglasse. See oli Maardu alaealiste vangla. Kuid ega see mind ei pidurdanud. Alustasin nagu mind peale vabanemist. Ei läinud kaua mööda, kui alustasin uuesti jälle otsast pihta tarvitamisega. Tuli aeg kätte, kus mul tuli esimene reaalne vangistus, oli kohus. Ja mind mõisteti 4 aastaks vangi. Õnnestus mul muidugi esimest korda vabaneda tingimisi enne tähtaegselt. Isegi peale vabanemist suutsin ka mingisugune aeg ilma narkootikumideta olla, kuid nad leidsid mind ikkagi pool aastat hiljem uuesti ülesse ja kõik jätkus täpselt sama koha pealt, kus oli pooleli jäänud. Kuna mehe sõltuvus oli nii suur, sai see pärast noorte vanglast vabanemist uue hoo ja süvenes veelgi, mis omakorda viis uute rikkumisteni ja vabaduse piiramiseni. Seekordses vangistuses juhtus minuga selline huvitav asi, et ma võtsin vastu Kristuse enda südamesse. Kuigi mehe südames oli igatsus puhtama ja ausama elu järele ning kaasaegne vanglasüsteem andis võimaluse kohtuda vaimulikega ja otsida vastuseid eksistentsiaalsetele küsimustele, mille käigus ta jõudis Jumalasse uskumiseni ja läbi ristimise oma usu tunnistamiseni. Kuid ega peale vabanemist see mind ei pidurdanud. Mul oli juba väga kõva hoog oli sees ja lisaks kõigile ma hakkasin ka tegelema narkootikumide müümisega ja vahendamisega. Enne lootuse külla jõudmist on Artur viibinud kokku 12 aastat vanglas ja ühel neist vanglas oldud ajahetkel sai vastu võetud otsus siduda oma elu Jumalaga ning püüelda puhtama ja ausama eluviisi järele. Mees sai aru, et ainus viis oma elu korda seada on liituda Lootuse küla rehabilitatsiooni programmiga. Olen õppinud ennast tundma ja vist ka algseid põhjuseid, miks on minust saanud sõltlane. Tõesti, ma olen saanud tagasi omale hingerahu, mille eest ma olen väga-väga tänulik. Kuigi see ei tähenda seda, et on tormid minu seest möödunud. Aga protsess käib. Ja tõesti nii uskumatu, kui see ka pole, aga on näha silmapiiril juba just nimelt neid tormi vaibumist.